khusi no wngkha. Chini chwngno bo chubachu rwphaikha, chini ro TR colony, school gana ro phaiwi borok twi rwphaikha, chwngno mairong jono 5-6 kg khle rwphaikha. Hwnkhe chwng bo mankha, chwng bo rubber rok bo phalmaya ba chwng bo machaya wngwi tongmani ba borok chwngno chubachu khlai rwphaikha. Saborok chuba phaikha? Aborok chubai rwphaikha ta. Akon sabo bo organization ba saborok norokno tini phai chuba phaikha? Prakash Marak kaisa, hwnkhe Piturai, Bipul, borok chwngno chubachu rwphaikha. Sukla Charan bo rwphaikha. Borok phaiwi chwngno chubachu khlai rwphaikha. Chwng bo machaya wng tongma ba. Borokni chubachu manwi norok bahai khe ma tong ba bwswk bwswk poribar oro kamio tonglaimani bwswk khe borok chubakha? Borok jono je pharimani borok jono 5-6 kg khle mairok bagwi kwlang thangkha, hwnkhe chwngbo mankha. Erpore jono rupai kwlang thangkha 25 dena bwswk 22 poribar na, 22 poribar no jono bagwi kwlang thangkha, hwnkhe chwngbo mankha, hambai.